Peren District te Thangki Bosti laga Primary Health Center te sobse bhal center ase, bhal health care facilities aro services di kena aha toh. Thangki Primary Health Center toh Peren District te best PHC ase aro Kayakalp Award bi bishi bar pai kena ahi ase. Public health care facilities te cleanliness, sanitation aro hygiene promote kuri kena ahia nimite. Etu opor te aji Hornbill TV bi Thangki Bosti te jai kena Primary Health Center laga ground reality saishe. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Bishi bosti te primary health centers tu bishi bhal pra maintain nakuri kena, facilities khan bi bhal pra nadi kena thaka laga moikhan dikhi pai. Hoile bi aji yate Hornbill TV khan Thangki Bosti te ahi kena Peren District te sobse bhal, one of the best primary health centers aji yate visit kuri kena apni khan ke itu ki nimite itu primary health centers tu bhal, sobse one of the best award bi pai kena ase, aro itu laga facilities, yate facilities aro staff khan bi kinika ase, itu laga reality check kuribo nimite moikhan aji yate ahina ase. To apni khan ke itu overall Thangki Primary Health Centers laga facilities aro structure khan bi kinika ase, itu dikhai dibo. Itya itu pharmacist room ase, eneka hoina yate ki ki facilities bi di kena ase, itu dikhai dibo nimite moikhan yate Hornbill TV khan punchi kena ase. To moikhan bhal healthcare facilities tu sobse important ase, aro sob manu bi itu thakibo laga icha ase. Kintu primary health centers te aise koile itu bhal pra maintain nakuri kena, bosti khan bi itu facilities avail nakuri kena thaka laga bishi ase. Hoile bi ekta yate Thangki te primary health centers tu ekta bhal example dikhai di kena public khan ke kinika serve kuri ase, aro facilities khan bi kinika di ase, itu apni khan ke dikhai dibo nimite ahina ase. To itu overall itu compound tu ahina, compound tu moikhan dikhai dibo. Itu labor room ase. Primary health center te labor room bi thaki kena itu yate bi, yate pra deliver bi kuri koi kena moikhan jani paise. To itu opor te itu primary health centers, Thangki Bosti laga primary health centers tu Peren District te best primary health center pa opor te bi Kayakalp Award bi dui bar tin bar pai na ahi ase koise. To itu opor te bi moikhan yate staff khan logote bi itu moikhan details itu lobo. Itu piche te itu itya yate labor room aro immunization room bi ase. Enika hoina moikhan itu ki ki facilities ase, itu bi moikhan dikhai dibo nimite yate ahina ase. To itu nurse duty room ase. Nurse duty room te bi moikhan yate nurse khan ase na nai moikhan sai sabo. To nurse yate ase. To tai logote bi itu laga khobor apor, primary health centers laga details bi kinika ase, itu janibo nimite nurse thaka nisna tai ke bi kotha kuri sabo. To thank you. Moikhan achanak apni khan laga primary health center te visit kuri kena ahi ase. To structure khan bi kinika ase, moikhan itu Peren District te best primary health center bi paise koi kena bi jani paise. To itya yate primary health centers te doctor bi kiman ase, aro apni khan staff khan bi kinika ase, itu opor te bi facilities ki ki ase, ami khan ke olop details koi dibi. Acha, moikhan yate staff thaka tu nine jon ase, nine ase. Aro doctor ekta ase, moikhan staff tinta, sweeper ekta, attendant duita, female ekta, aro chowkidar ekta ase. Acha, to facilities khan tu yate ki ki primary health center te ki ki ase, etu olop koi dibo. Delivery khan ase, OPD, daily OPD, 24 into 7, aro injury khan hoile bi, aro blood test kura khan sob bi yate ase. To etu moikhan jani paise ki etu apni khan bi awards bi pai na ase, ki ki awards pai na ase, to moikhan ke olop koi dibo. Acha, acha, Kayakalp la pai na ase. 2018 to 19 to first paise. 2019 to 18 to 19 to first paise, 19 to 20 to second paise, aro 20 to 21 to first paise. Kayakalp tu for cleanliness. To apni khan etia Peren district te kiman bar best primary health center pai na ase? Tin bar pai na ase. To facilities yate busti manu khan yate thaka khan ekla ahina na dusra neighboring busti khan bi yate ahina etu check up khan bi kuri thake? Yate Panikheti te thaka khan bi ahina check up kuri, busti ekla nohoi na bahar para thaka khan bi. To etia tak to sob facilities khan tu ki lage, sob ase na, na kineka ase? Hoi, etia tok tu thik ase, thik ase facility khan tu na. To etia moikhan yate staff nurse logo kotha kuri kena tai bi etu facilities, primary health centers te facilities ki ki di na ase, aro moikhan jani paise ki taikhan etu Dungki Primary Health Center tu Peren District te tin bar, continuously tin bar best primary health center pai kena ahi ase. Etu opor te bi Kayal Cup award bi pai na taikhan jai ase. To apni khan overall apni khan ke visuals camera etu, etia apni khan visuals dikha nisna etu ase facilities alag alag yate di kena public khan ke yate busti manu ke serve kuri kena ahi ase. To etu moikhan koi bishi bhag primary health center hoile bi, community health center hoile bi, kunba busti te tu eneka facilities bi nathaki kena aro staff khan bi, doctors khan bi nahi kena thaka la bi ase. Hoile bi yate Dungki Primary Health Center tu ekta change hoi ani kena etu facilities opor te bi taikhan etu staff nurse khan bi bhal pra kam kuri kena etia jai ase aro alag alag district, alag alag busti te bi eneka primary health centers khan bi eneka upgrade kuri kena facilities khan di kena thakibo pare. Hoile bi bishi bhag tu public khan busti khan bi ignore kuri kena primary health center bi etu government pra dia laga bi bhal pra utilize nakura laga bi ase. Hoile bi aji yate Hornbill TV khan yate Dungki Primary Health Centers te ahi kena etu bhal example, etu facilities hoile bi bhal di kena thaka moikhan dikhi pai ase. To icha ase dusra district, dusra busti te bi eneka yate Peren district te Dungki Primary Health Centers function kura nisna dusra busti te bi eneka jaise koile moikhan laga healthcare facilities aro service bi bhal dibo paribo laga icha ase. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dungki.